Rabbil alamin. Puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari yang berbahagia ini, bertepatan dengan hari Ahad, tanggal 16 November tahun 2025, kita hadir berkumpul bersama-sama untuk mengikuti salah satu rangkaian adat perkawinan Bugis yang lazimnya disebut dengan acara marola atau mapparola. Kalau di bahasa Indonesia kan berarti mengunjungi balik, kunjungan balik dari keluarga besar mempelai wanita ke kediaman mempelai pria. Setelah kemarin hari Sabtu tanggal 15 November dilangsungkan akad nikah antara Anakda Muhammad Farhan Albiruni, S.A.P., dengan Anakda Nur Fadila, S.A.V., di Kabupaten Soppeng. Informasinya pukul 10, ya, hampir 10.30 jamnya. Salam serta salawat semoga tercurah kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Bapak Ibu hadirin sekalian, untuk efisiensi waktu, kami ajak untuk seluruh yang hadir untuk bersama-sama membuka acara rangkaian resepsi ini, rangkaian acara mapparola ini dengan membaca basmalah. Hadirin sekalian, mohon ketenangannya untuk seluruh yang hadir untuk bersama-sama kita mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Saudara Irfan Munadi, S.A.P. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب. ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. آياته Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita akan mendengarkan bersama-sama nasihat seputar perkawinan. Nasihat seputar perkawinan oleh Bapak Ustaz Faisal Rahim, S.Pd.I., M.Pd., Gr. Disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang kami hormati, kami muliakan keluarga besar mempelai wanita yang datangnya dari Kabupaten Soppeng. Yang kami muliakan, kami hormati selaku ahlul bait, keluarga besar mempelai laki-laki, terkhusus kepada Bapak anggota dewan kita yang kita muliakan, Bapak Abdurrahman Mustafa, serta para tamu undangan yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu namata semua. Insya Allah saya doakan semuanya, insya Allah semuanya dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, bentuk kesyukuran kepada Allah nasabari iya essoewe engkata napasita, napasiaddeppungeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena izin Allah engkaki napasita rupa ri atuda bottingenna anakta Muhammad Farhan mendapatkan jodohnya seorang wanita, insya Allah wanita yang salehah adalah Nur Fadillah. Mamuarei Bapak Ibu sekalian, pernikahan yang kita saksikan pada hari ini, dengan kehadiran kita semua, kita turut mendoakan kedua mempelai supaya menjadi keluarga sakinah, mawaddah, dan warahmah. Ada kebiasaan yang menjadi ibadah, Bapak Ibu sekalian, terkhusus kepada kita yang hadir, iyaro ko loki solo, iyaro ko loki nangnge abbottingengnge, aja natalo bawa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga bettuangenna? Engka tu paddoangeng ibaca ri sesena idi tamue. Narekko loki mita abbottingeng, loki solo, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sehingga kehadiran kita itu menjadi nilai ibadah di sisi Allah. Nasabari illau doangeng iyaro bottingnge. Aga tabaca, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, terkhusus kepada saudara saya yang ko engka kallolo iyarega anak dara. Iye ko hadiriki ko abbottingengnge, tatangnga iyaro denre idi, iye ko kallolo, supaya masija ilette sarapoe, masija inange bottingnge, tatangnga i Muhammad Farhan idi kalloloe, temma ilota, tabacai paddoangenna, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Makkotoparo ri sesena idi anak dara, iye ko engka janda tapaccinrola toi. Iye ko engka denre anak dara yarega janda, de gaga kallolo jalli-jallingi, depa gaga umuru 30 ni tau depa gaga jallingi, maka hadirki abbottingengnge, tatangga inangnge saudara kita Nur Fadillah, kemudian temma elota idi makkunraie, tabacai barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair, serekkuammengngi lele barakkae, na insya Allah ekko sibolata natuju sarapo, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappasalama lao ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah rahmatan lil alamin. Nanda Muhammad Farhan dan yang namanya jodohnya seorang wanita yang bernama Nur Fadillah, upasangi nak, Menikah itu adalah ibadah yang luar biasa yang kamu harus jaga dengan baik supaya dalam pernikahanmu itu keluargamu tetap awet, insya Allah sampai maut memisahkan kalian berdua. Jadi tanggung jawabnya Muhammad Farhan iyanaritu menjauhkan istri dan anak-anaknya dari yang namanya api neraka. Bagaimana caranya, Nak? Bagaimana caranya, Nanda Muhammad Farhan? Ajarkan agama kepada istrimu, termasuk salah satunya aja mupanrengngi beneta, Nak, aja mupinungi nangi anakta, mupanre anakta nassabari anu haram. Jangan kasih masuk sekali-kali dalam rumah tanggamu pallolongeng iye dena manessa apolengenna, pallolongeng iye dena hallala. Karena kenapa? Upanna-upanna mupanre nangnge itu benemu Nur Fadillah, anak-anakmu karena haram, ingat, yang bisa membersihkannya yaitu denre agagae, kullu lahmin nabata fil haram fannaru aula bih. Setiap juku wekka ipanrengngi beneta sibawa anakta, tidak akan yang bisa menyucikannya kecuali apinya nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, assappa dalleki, Nak. Biasa ya upalettu iye ko engka botting, Bapak Ibu sekalian, upalettu ko botting aroane, iye ko puraki botting idi aroanewe, upasang idi lakkaiye, akkaresoki ayah. Akkaresoki ayah, magai masoli ongkosokna makkunraie. Betul atau tidak? Wai, masoli memang, magai badda'na mopa maka gello, engkana MS Glow, engkana Ratu Arab, engkana skincare. Magai, iye ko de nakkoro makkunraitta, nalai palekor lakkaitta. Ayasa palekor, palakor, na pangalakkai. Yolo pangasandala sibawa pangamotoro makkokkoe pangalakkai na mega. Tapi de nakkeda pangalakkai bawang, pangabene na mega tona. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi yang kedua perlu saya sampaikan kepada Muhammad Farhan, jadilah hadis Rasulullah. Acinrole hadis Nabitta na, khairukum khairukum li ahli. Sebaik-baik suami, sebaik-baik keluarga orang yang paling baik kepada istrinya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Upasangi na Muhammad Farhan, jangan teteskan air mata istrimu. Aja kasi mupaddiri atinna, aja mupatappai nangi lima benemu. Karena kenapa? Upanna-upanna aroanewe nangi patappai lima benena, tuli nacairi nangi benena, degaga angkatna idi aroanewe. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Muhammad Farhan, pahami juga posisinya istri. Iye ko de najjama beneta, majjampang anak-anak ko bole, majjampa bola ko bole, alena nangi murusu rumah tanggata na, jangan pernah engkau pandang enteng pekerjaannya istri di rumah, nasaba magai jama-jamanna mappammula motokna makkunrai lettu matinro, iyanatu nabiasa engka makkunrai makkalipejjanni matanna mannenna mopa timunna. Magai, de nagenna nanna nanangi tangessoe, aga pakkoero nangi Muhammad Farhan, nasaba jama-jamanna ku. Pura nangi mabbissa penne, mabbissa kaca si. Pura nangi mabbissa kaca, mannasu si. Pura nangi mannasu, massessa si. Pura massessa, mappel si. Ai, lettu nangi mattarana, lettu mattaroana. Jama-jamanna makkunrai luar biasa. Yang terakhir, Nanda berdua, upasangi na, dalam rumah tangga itu ada namanya aib, Nak. Engka yaseng aib. Ayaseng aib, iyanaritu harus disembunyikan. Kekuranganna beneta, de nawedding tacarita. Lakkaitta engka kekuranganna Nur Fadilah, de nawedding mucarita. Jangan sampai bertengkarki suatu saat Nanda berdua, iyaro makkunraie, saya tanya, ada Facebook tana? Ada Facebooknya? Ada IG-nya? Ada TikToknya? Baja sangadi mappangewakko sibawa lakkaimu, jangan pernah tulis di statusmu makkeda, "Ternyata aku salah memilih pasangan." Magai mappangewangngi nangi sibawa lakkainna. Dalam agama itu dianjurkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum." Pakaian suami adalah pakaian istri, pakaian istri adalah pakaian suami. Harus ki nak menutupi satu sama lain. Ayasa pakaian menutup aurat. Auratna bolata, aibna, kekuranganna nangi lakkaitta beneta, jangan pernah cerita kepada orang lain. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingat nak, jaga salat kalian berdua. Karena kenapa? Tidak ada keberkahan dalam rumah tangga iye ko de gaga massempajang. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Sempajangnge na pagguncinna barakka'na lino, barakka'na akhira engka maneng ko sempajangnge. Iye ko engka lakkai de nassempajang, lakkai padduttung agama asenna. Iye ko engka bene de nassempajang, bene padduttung agama asenna. Iye ko engka anak de nassempajang, anak padduttung agama. Lakkai bene sibawa anak de nassempajang, padduttung agama asenna. Oleh Oleh karena itu, jaga salat kalian berdua, nasaba sempajangnge na weddingngi nangnge nantarai barakka'na atuongengnge ri lino, lebbi-lebbipa ko ri ahera mannennungenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hormati orang tuamu, Nak. Iye ko engka tomatoanna nangnge Nur Fadila, pakalebbiwi tomatoanna mertuamu, Nak, pakalebbiwi mertuata. Sama halnya engkau memuliakan kedua orang tuamu. Karena Muhammad Farhan memiliki orang tua, eppani tomatoanna Muhammad Farhan makkukkuewe, Nur Fadila eppa toni tomatoanna. Oleh karena itu, perlakukan mereka berempat ini dengan orang tua kita layaknya orang tua kita sendiri. Saya kira itulah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan kita yang hadir ri lalenna i onrongnge, engkaki nangnge millau doangengngi anakta, insya Allah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddatan warahmah fid dunya wal akhirah. Apa yang bisa mencapai semua itu? De'gaga lainna sangadinna agama yang kita terapkan dalam rumah tangga. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam dan Khadijatul Kubra, magai na maladde napoji Nabitta sibawa Khadijah, karena Khadijah adalah istri yang salehah yang selalu meladeni suaminya kapanpun dan dimanapun. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mari kita tutup, Bapak Ibu sekalian, dengan membaca doa kepada kedua mempelai. Semoga doa yang kita panjatkan kepada kedua mempelai ini menjadi doa yang terbaik, doa yang penuh dengan keberkahan, sehingga Allah melindungi rumah tanggamu, Nak, dunia dan akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekalian yang kami hormati, demikian nasihat seputar perkawinan oleh Bapak Ustaz Faisal Rahim. Atas nama keluarga mengucapkan terima kasih. Bapak Ibu hadirin sekalian, sekali lagi kita mepet di waktu duhur. Untuk penutup acara, kami mengajak untuk seluruh yang hadir untuk bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin, atas nama keluarga besar Bapak Rudi Pantari dan Ibu Airuni Hasan, S.Ag., Bapak Abdurrahman Mustafa dan Ibu Hajah Dewi Anggreni, S.E., keluarga besar almarhum Haji Hasan Simpo dan almarhumah Hajah Ratna Mustafa, keluarga besar almarhum Zainal Abidin dan almarhumah Gusna Pogus, bersama dengan kedua mempelai mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Terima kasih untuk yang kami muliakan para rombongan mapparola. Mohon maaf Pak, Ibu, rombongan dari Kabupaten Soppeng, bila mana dalam pertemuan ini, dalam acara ini ada hal-hal yang kurang berkenan. Demikian, terima kasih untuk seluruh pengisi acara, Rumah Rias Karima, kemudian Sanggar Maminasae, Yakuza Foto, terima kasih. Mudah-mudahan kita semua yang berkumpul di sini termasuk hamba yang diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disilakan. Aga memeng mugaukengnga daeng, idi'mi uwingngerang esso wenni. Mappammula uwitamu na utuju mataki, natea lennye ri na Natea lennye ri nawa-nawaku. Rimula memeng uita taddaeng, tassempe'ni ri laleng aroku. Teani matinro mataku essoni, samanna melo cuppe atiku. Teani matinro mataku essoni, samanna melo cuppe atiku. Benning weddingngi daeng idi mancaji wajunna, iya paro mancaji kancinna. Bara weddingngi daeng ipasiruntu cinnae, cinnaku lao ri alemu. Laoni mai pasiddiwi pappojie, bara lennye'i sininna sara nyawae. Palesenni pappoji mappura laloe, natipu minasa ri decengnge. Rimula memeng uita taddaeng, tassempe'ni ri laleng aroku. Teani matinro mataku essoni, samanna melo cuppe atiku. Teani matinro mataku essoni, samanna melo cuppe atiku. Benning weddingngi daeng idi mancaji wajunna, iya paro mancaji kancinna. Bara weddingngi daeng ipasiruntu cinnae, cinnaku lao ri alemu. Laoni mai pasiddiwi pappojie, bara lennye'i sininna sara nyawae. Palesenni pappoji mappura laloe, natipu minasa ri decengnge. Nasaba idi ri atikku, maladde'ki ro upoji ri laleng atikku. Mattaunni kasi utajeng, sibawaki tudang botting. Atikku na atimmu massiddi, purana pattentuni Puangnge. Namoni aga passaraki, tette'ki tuli sibawa. Aleku na alemu massiddi, sibali lino aheraki. Namoni mega maganjang, de' umeloko tania idi. Namoni mega maganjang, de' umeloko tania idi. Indo, Indo. Masesse kale usalai pappojita, tuli unawa-nawai sengeremmu ri aleku. Idi mi kasi ri lalenna atikku, iya upajama poji rekko usalai linoe. Masara nyawaku purana usalai pappojita. Iya tona pasalai, magi iya namaruddani. Pagangkanni kasi liwe'ni sessati maruddani. Uwillau ri Puangnge napasiddiki pa. pada manekasi tauwe. Engka sijenna sumpulolo, wedding wonroi maddennuang. Namakkita siwali matami teppa jampang, nasaba tau paddima. Tengindo tengambokku, uonroi makkaru, utuo biu-biu, ulola tungke riale-ale. Oh, puakku maraja. Lagi, satu, dua. Oke, bebas satu kali, Kak. Satu, dua, tiga. bawang usesse, magi riolona to siruntu. Maddunu-dunu wae mataku, rekko wingerang manengngi. Meloki siallampereng, temmupaddupai adammu. Engkana pale tau, tau malebbimu. Purana taro, elona pajajiammu. Bennengmu lannadae, tapalempurengeng. Mettani dae, upalesangi pappojikku. Upappongekki dae, rekko tawelaika. Saba alena wija to sogi, iya to peddi. Maddunu-dunu wae mataku, rekko wingerang manengngi. Meloki siallampereng, temmupaddupai adammu. Engkana pale tau, tau malebbimu. Purana taro, elona pajajiammu. Bennengmu lannadae, tapalempurengeng. Mettani dae, upalesangi pappojikku. Upappongekki dae, rekko tawelaika. Saba alena wija to sogi, iya to peddi. Saba alena wija to sogi, iya to peddi. Tana to sibali mappoji, eganna carita ilaloi, weddinna riona pura maneng ipirasai. Aja'na kasi to sisalai, nasaba masseddini atie. Iyana madeceng to sibali lino ahera. Murennuangngi anri siamato siamasea. Narekko baja sangadie, uruntu'i atassalammu, tekkuasa sekale, tekkunawa-nawai. Na atie mappoji. Namuni mapeddi nyawaku, namuni masolang atikku, purai wattanroang ri mula sipojingetta. Idi'mi ri laleng atikku, aga igaurengngi na atie mappoji. Aja'na kasi to sisalai, nasaba masseddini atie. Iyana madeceng to sibali lino ahera. Murennuangngi anri siamato siamasea. Narekko baja sangadie, uruntu'i atassalammu, tekkuasa sekale, tekkunawa-nawai. Na atie mappoji. Namuni mapeddi nyawaku, namuni masolang atikku, purai wattanroang ri mula sipojingetta.